Ezi zisafuneka ezi? Yintoni igama lezi sosi na? Ziyafuneka nazo? Lo mama uthe ufuna ithanga nebisi laa mama. Ithanga R8, ha-a funa ndiyicinge ibe yi-R20. Ngeyiphi enye? Ngiyabona, ngiyabona. Yhu! Kodini ngubani thina uzohlobo? Ya xolo tata ungene ndiwe tata. Hayi ngixolo tata angizanga tata. Kodwa tata kube uphambene, eh? Yini ungathi ngibeke tata. Leyo tata yam man. Benyani tata. Angixolo tata. Abengabi tata ngazibeka na. Yini uza kahle apha. Mamela. Ngathi ngawujika uphinde unqonqoze kodini. Ji phambene. Ngiyandiphume kodwa tata okay kuthi. Ndiyaphuma ngoku. Ewe. Andicixolo kanti bendingabi tata. Bendingabi tata ndicixolo tata. Ndiyazibeka ke izwi zakho tata. Yabo tata yam. Ndicixolo nazi izwi zakho. Khandizithathe izwi zakho tu. Kodwa kubekho omnye umama kodwa tata besila mama uba cela uncedo maan, yabo ufuna uthengiselwa amabisi. Xolo tata. Bendicela uxolo tayam, ndiyaba ufuna ndithini nqonqozile kakuhle ngoku bhuti. Oh hayi hayi molo bhuti kunjani? Ewe, hayi nani akothi ndiphilile kodwa into engebonwa kuyimpilo ngoku. Hayi nam kuhle bhuti kum. Themba nakuwe bhuti. Hayi bendithunywe nje apha endlini bhuti, yabo. Thunywe ntoni? Thunywe ntoni? Eh? Qha sendilibe nayo ndithunyiweyo yapho ndiyandingxolisa bhuti. Xolo bhuti wam. Ilibele. Kothini? Goduke mani apha. Uzodlala ixesha lam ndesitorweni mna apha. Vele ngikho bantu xa uphinde ubuya apha. Phuma kodini. Ji. Ndiyandingxolisa bhuti. Xolo bhuti wam. And ngokuthi ndiyaphazamise ndiyaphi ndiyesibherweni kodini. Kuphi esibherweni? Ndiyesikodini. Siphazamisa nje kodini mani bhuti omkhulu. Theni ngokodini oba ngiphazamisi ngo? Eh? Kanye nguwe lo tyhudise bapha la he. Wenza ntoni kodini? Okay, hayi hayi ndiyaphuma bhuti. Ji, eyintwana. Theni ntwana? Angathi dlala nobhuti yo. Udlala kodini. Ji. Ndingcwaba umntu phaa othembe obethekileyo. Yabo, ngumzali obethekileyo lowa. Xolweni, xolweni bazali.